Los noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov saib nrog mloog ua ke. Hnub no kuv npaj tau ntau tsab xov xwm kub kub ntaiv ntaiv coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog thiab tau saib ua ke. Yog li ntawd tsab xov xwm thib ib xws li hais tias qeeg nyob rau teb chaws Nplog nag hmo vas thib 21 lub 12 hlis ntuj 2021 dhau los ntawd tias yog vim li cas thiaj muaj av qeeg, nrog rau ib tsab xov xwm ib nkawm nkauj nraug tau tiv kab mob yog vim li cas tiag, thiab ntau tsab xov xwm kub kub ntaiv ntaiv. Yog li ntawd caw koj thiab peb los mus koom rau kuv tshooj tsim kev lom zem los yog tias tham xov xwm hais dab neeg ua ke tau yom. Yog tias koj tsis tau kov like thiab kov subscribe rau kuv, pab kov like kov subscribe kov share rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Tsab xov xwm thib ib ntawm no xws li hais tias yog av qeeg nyob rau teb chaws Nplog no yom, nag hmo vas thib 20 lub 12 hlis ntuj 2021 ntawd xwb, nyob rau thaum sawv ntxov no yom, thaum 4 moos ntawd na, 4 moos 46 nas this no yom, muaj av qeeg loj kawg nkaus ua rau niam txiv pej xeem poob siab thiab poob plig tas tus li no yom. Los yeej vim yog hais tias Siv Yig ntuj neeb cov zaj laug no sib ntaus sib tua sib teeb liaj ia teb chaws av nyob ces ua rau zaj laug ntawd sib ntaus sib tua no yom, loj kawg nkaus ces ua rau pab zaj liab no yom tau tuaj muaj txeeb pab zaj dawb lawv tej chaw nyob thiab khaib tag ham no yom, ces ua rau sib ntaus sib tua loj heev li nyob rau zaj teb chaws no na yom, xov xwm tau nthuav tawm qhia paub nag hmo ntawd na yom. Hais tias nyob rau yav kaj ntug ntawd na yom ces lawv tau sib ntaus sib tua ib hnub ib hmos no yom, ces tawm rau yav kaj ntug ntawd ces zaj Mes Kas no yom ces lawv coj lawv cov laj npawj pla mas nus tuaj pab rau pawg zaj liab na yom, ces pawg zaj liab thiaj li muab pov mus poob rau pawg zaj dawb no lub khaib tag ham no na yom, ces ua rau zaj dawb lawv lub khaib tag ham no puas ntsoog tag nrho li lawm no na yom, ces thiaj li muaj av qeeg nyob rau nag hmo thaum sawv ntxov vas thib 20 ntawd no na yom. Ces av thiaj li qeeg loj kawg nkaus li uas peb pom ntawd los yeej vim yog hais tias pab zaj liab no tso lawv lub a la mas nus tuaj mus poob rau uas pab zaj dawb no khaib tag ham tawg ntsoog tas ces av thiaj li qeeg thiaj li puas ntsoog li ntawd ces thiaj ua rau tib neeg ceeb thiab tib neeg ntshai no yom. Ces xov xwm kuj nthuav tawm tias kom nej txhob ntshai yeej vim yog tias Siv Yig cov zaj tsis sib haum lawv sib ntaus sib tua nyob rau zaj teb no xwb na yom, thiaj li ua rau av qeeg no nej thiaj li pom no na yom. Yog hais tias lawv tsis sib ntaus sib tua ces av yeej tsis qeeg li no na yom. Es xov xwm kuj tau nthuav tawm qhia paub li ntawd thiab no na yom, es kom nej txhob ntshai ntshai thiab no na. Xov xwm tsab thib ob no ces tau muab nthuav tawm qhia paub tias nyob rau tam sim no no yom, muaj ib nkawm nkauj nraug no yom. Xov xwm nthuav tawm qhia paub li ntawd yom, hais tias muaj ib nkawm nkauj nraug tab sis mas muaj ib hmo ces tus hluas nraug tsis mus nrog tus hluas nkauj nyob lawm no yom, ces tau ntev ntau hmo no yom, ces tus hluas nkauj txawm muaj ib tug hluas nraug tshiab tshiab no tuaj tshiab tshiab hmo ntawd kiag xwb no yom. Tuaj thawj hmo xwb ces muab tus hluas nkauj ntawd hnia thawj teg no yom, hnia thawj teg no ntag. Hais li ntawd na yom, ces tus hluas nkauj cia li tiv kab mob COVID 19 lawm tiag li no na yom, tsis dag li no na. Ces nyob rau ob peb hmo tom qab ntawd xwb no na, ces tus hluas nraug swm swm ntawd txawm li cia li tuaj nrog nws nyob no na yom. Ces tus hluas nkauj twb tau qhia hais tias rau tus hluas nraug hais tias tus hluas nkauj ntawd nws tiv kab mob 19 no lawm tiag kom txhob sib hnia thiab txhob sib npuam qhov ncauj no na yom. Ces tus hluas nraug no tsis mloog yom, tus hluas nraug tias kab mob los yeej tsis ntshai li, hais li ntawd ces ua tsis tau li cas ces yom, ces ob tug thiaj li tau sib nco thiab sib hlub dhau ces ob tug thiaj li tau sib npuav thiab sib hnia qhov ncauj no na, ces ua rau cov qob ncaug ntawd tus hluas nkauj muaj mob ua ntej lawm no ces tiv kab mob rau tus hluas nraug thiab no yog. Ces thiaj li qhia paub rau nej cov uas hluas nkauj hluas nraug na, nej tsis txhob uas lub caij no ces txhob sib npuas qhov ncauj lawm thiab uas txhob sib hnia qhov ncauj thiaj tsis ua rau uas tiv kab mob, kab mob nyob rau nej cov qaub ncaug no na yom. Paub li ntawd na yom. Ces tus hluas nkauj twb tsis kam los tus hluas nraug pheej muab npuas npuas qhov ncauj thiab muab dab tsi hnia qhov ncauj no yom. Ces ib yam li uas nej paub ntawd yom, tham mus ntau tsam ntsis kuv ho hnov qab tham xov xwm pub rau nej mloog thiab yom, nej thiaj li paub, nej thiaj paub tias yog tias tsis hnia qhov ncauj thiab npuas qhov ncauj ces zoo li ntawd na yom. Ntawd na yom, tus hluas nkauj twb hais tias kom txhob hnia qhov ncauj, ua dab tsi los ua tsuag tsuag xwb no tab tus hluas nraug tsis yeem ne yom. Ces yeej zoo ib yam uas qhov nej paub ntawd xwb na yom. Tham ntau los ntshe ntev thiab yom. Ces tag li ntawd xwb, ces tus hluas nraug txawm cia li los mus tsev lawm no na, ces los nyob tau ib as thiv tom qab no na, ces ua rau tus hluas nraug ntawd khaus khaus nws lub caj pas kawg nkaus li no na yom, nws thiaj li tau mus kuaj mob nyob rau lub tsev hoos maum no na yom. Mus kuaj ces lawv tias tawm ib tug mem npuaj loj kawg nkaus li no na yom. Tej ntshe yog uas dab tsi, Tswv Yexus tus ntoo khaub lig ntag no, lawv hais li ntawd na yom. Kuj tsis paub thiab. Ces tias tau tiv kab mob lawm tiag tiag thiab no na yom, ces tsis paub hais tias xyov tes yog tiv los ntawm leej twg li, tsis paub tias yog nws tus hluas nraug ntawd muaj kab mob los yog tiv kab mob thaum twg tiv ntawm leej twg los li, lawv tseem tab tom tshawb nrhiav tsis tau vim hais tias tus hluas nraug ntawd twb xiam oob qhab los tau ntau hnub ntau hmo lawm, ces twb tau tsis yog ntau hnub ntau hmo ntau xyoo lawm no na yom, ces nyob hauv tsev xwb twb tsis tawm mus qhov twg kiag li, lawv tseem tab tom tshawb nrhiav no na yom, es vim li cas ho muaj tus kab mob 19 no nkag tau rau tus hluas nraug ntawd lub cev thiab mas nrhiav tsis tau li, tsis paub tias xov xwm yog hais li cas li lawm no na yom. Ces kuj uas tab tom tshawb nrhiav seb yog vim hais tias tus kab mob ntawd nkag tau li cas rau tus tub hluas ntawd ua cas es ho mob tau dab tsi COVID 19 thiab no na yom, ntshe xav mus xav los ntshe yog dab ua los ua cas tseem yog npaj ua ib thaj neeb kho thiab no na yom, hais li ntawd thiab. Ces tsab xov xwm thib peb tom ntej no kuj yog tuaj ntawm uas ib tug tub hluas tuaj no na yom, ces xa tsab xov xwm no ncaj qha rau tus Maiv 100 nyob rau teb chaws uas xeev Luam Phab Npas no na yom. Tus tsis nco qab qhia me leej hais tias tus tub hluas no yog nyob rau uas zaj laug teb chaws no ne, yog txiv huab tais zaj laug tus tub hlob no xa tsab xov no tuaj ncaj nraim rau uas tus Maiv 100 no nyob rau uas xeev Luam Phab Npas no hais tias kom xyoo tshiab no koj tsis txhob mus noj peb caug nyob rau xeev Khuam los yog tias nyob rau nram Yees nrad no no, vim hais tias hnub vas thib 1 lub 1 hlis ntuj ntawd ces nom tswv hauv teb chaws Nplog yuav qhib lub teb chaws ces nws yuav tuaj yuav koj, nws yuav tuaj ntis tsev hais koj no ne yom, nws hais li ntawd tuaj ces yog tias txog hnub ntawd nws tuaj tsis pom koj los yog tias koj pheej mus ncig rau qhov ub qhov no ces nws yuav tsis yuav koj lawm no na, nws yuav muab koj nrauj mus, nws yuav mus nrhiav tus tshiab yuav tus tshiab no na, vim hais tias koj ua dab tsi ua laib ua lees dhau thiab koj mus ncig teb chaws dhau, yuav mus txog tsam ntsis koj mus tsis ua noj ua haus tsis nrog nws nyob li, pheej mus ncig rau qhov ub qhov no xwb no na yom, es xov xwm muab tshaj tawm hais li ntawd qhia koj paub no na yom. Ces tsab xov xwm uas thib plaub tom ntej no ces yog hais tias nyob rau teb chaws Nplog no yom, tsoom nom tswv Nplog na, tsis yog, yog tsoom tub rog Nplog no na, tus thawj coj tub rog Nplog, tsis yog tus thawj coj thiab no yom, yog tsoom tub rog Nplog no yom, lawv tau tsim tau ib lub tsho hnav tiv thaiv kom uas mos txwv txhob tawg no na yom. Yav tag los mas mos txwv mas ua kom tsis yog yuam kev thiab na, ua kom mos txwv txhob tuag no na yom. Lub mos txwv uas koj tua lawm ces tsis pub nws lub mos txwv ntawd tuag na, lawv tsim tau lub tsho coj los hnav rau koj tus kheej, lawv tua lub mos txwv tuag, ces lub mos txwv uas tsis tuag li no na. Yav tag los ces tua ces lub mos txwv ntawd tuag kiag lawm no na yom. Ces zaum no ces lawv yuav tsim tau lub tsho uas ntawd coj los rau koj hnav, lub tsho hlau, tsho tooj, tsho kub no na yom, rau koj hnav ces lawv tua mos txwv, phom dab tsi tuaj los cov phom mos txwv luaj ntiv tes no tuaj los lub mos txwv no yeej tsis tuag li no na yom. Xov xwm ces kuj tav daus fav nej thiab kawg nkaus li yom, hais li ntawd no yom. Ces kuj los muab tham ua ntu zus dhau mus lawm, sij hawm kuj tag ntau lawm thiab ces peb mam sib ntsib los yog tias mam li mus saib rau lwm zaj xov xwm tom ntej ntxiv. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm muaj nqis koj los. saib kuv thiab, yog koj tsis tau uas kom like kom share ces pab kom subscribe kom like kom share pub rau Xaiv Kaum channel thiab. Es yog koj muaj YouTube no ces qhia Xaiv Kaum channel mam li mus kom like kom share los yog kom subscribe rau koj thiab no na yom. Peb mam sib ntsib dua.